It's my first time in Aba. Una come clap. Na so they do am for abroad. Okay. All right. Good morning. They actually paid for yesterday. So bro, you are owing me. You did not pay for today o. All right. How are you? How are you? Ah, Brownie, how are you? Former rich man, how are you doing? How are you? Hey, God. See money na ritualist comedian. Oh, big. Oh, okay, no perform. So na your profit you dey spray so. Big boy. Spray am well na. 1.8 na you dey waste time spray. Okay, let's start the show properly. Let's start the show properly. My name is Des Talker. My full names, for those of you who have done transfer, my full names are Ogene Kokoya, Ogene Brurie, 09B Desmond. They call me the comedy catalyst, the Otota one of Nigerian comedy, the Inumidu one of Adeshope Kingdom. Ego na Akpom one. Listen to me. By birth, I be comedian and I funny. Oh, who send you? Eh? Ah, 1,000. Ha! You just say na Buhari dey rule this side. Who be this one? Who be this one? Former rich man. Arm robber for movie. Hey, see men na. Hey, Olempe. Mona help me count am. One, one. Mona dey count am o. If e pass three, I die. Hey! You see, you no senior am, dey shake head. You senior am. You are looking at me, oh, very soon. Hey! Alpha. Wait, I wan ask you something. Stand near me. They pay you to stand. Stand. Chairman, if I reach house now, my pikin go ask me, "Daddy, what do you do for a living?" I say, "I'm a comedian." He say, "Daddy, what do you mean?" I say, "I make people laugh." Wetin you dey tell your pikin? Hey, hey, Brownie. As I say, I come back from UK, rich men understand. Poor men go dey shout. Poor men can doubt success. Na that. Every spirit of poverty, Holy Ghost. Poor people, poverty. Na poor man. Na go dey tell you say, "Private school no dey really teach anything o." Baba, you no get. Ah, get money, e get why. You know, see, as una dey throw money since, una dey try here. As una dey throw money, people wey no get, poverty be like WhatsApp group. You see who no get, dem dey get union. They go come start now. Wow. People dey spend money o. One go come bring useless message. You go, yeah, poor people, they can motivate themselves. You go, yeah, God forbid. I no fit kill my mama o. Another useless one go come quote scripture. Vanity upon vanity. You, one, when the thing no concern go come shout Nicodemus 2 chapter 2. In the Bible. Listen to me. Life sweet. When you get, oh, ha. This guy dey rewind. Ah, ah. This one dey repeat what I don talk. Paul I know, Silas I know. Who art thou? Na person wife. Hey, yeah. People dey marry o. Eh? Olepe, I don't know. What do you really want from me? You love me. Oh, open up o, because I no dey do hook up o. Yeah. Eh? Ọmọ wọn wo tó wọn play for. See breadwinner for family. See breadwinner. Breadwinner no get work. See am. Jesus. This money, oh, you wan send me message? Jesus. Ma tell your girlfriend. Who be your girlfriend? Okay. Na wow. Help me pick the money. Abeg, who spray the money? Abeg, how much you spray in case he wan give me wetin you spray? You know say no matter how you trust who pick your money, if they give you the money, e no dey complete for your eye. Hey, Brownie! Brownie shop. We rise by lifting others. Money wey we get, yo, e no go finish. Amen. You know, Mona, yeah, if you get family for London, listen to me. And you think say e stingy. E no stingy o. E no get. You should be agree. You don travel. They no get o. I just, who come back yesterday? This man. I'm sorry, I'm joking o. Sorry, I'm joking o. Jesus. See, I wan use my helper play. Hey, stone this man. Stone this, wait. Stone this eye. I no dey use am. Stone this one. Stone now, I no dey use am. Jesus. Hey, abeg, more of una stand up. Yeah. 2004 for here. Children of God, listen to me. Sir, one on one. Na your east I come, na your east I come so. Na your east, abi? You never see anything. Where? Yeah? Oga me, I dey talk to rich men. Keep quiet. I no dey fear anybody. I no fear you. Are you, no be you I dey see. Apart from juju, wetin you fit do? Nobody go ask if you don chop. Nobody go send you free money. If you no get na you. Adulthood na scam. Listen to me. The easiest way to be poor is to be ungrateful. My joke no be e get one man. No. Na the sir one on one dey talk about HIV. I go tell you wetin go make you make am. Listen to me. Hey, hey. Go outside. Na so devil, see, when devil wan make you poor, when better information wey go transform your life come, e go dey distract you. I dey talk to people now, you dey tell me, "Is that poor make I no rich man?" Is that? The easiest way to be poor is to be ungrateful. Madam, write am down. Na so. God bless for that table. Nice one. Help me pick this one. Make e no be like say you no get work. Everything you put your hand go work. Yeah. Hey. Jesus. If you no know this guy for real life, you go dey follow am for social media, you go think say e hoe. I don't care who you are, where you from, what you do. In this life, education is a key. If you no get the education, e fit kill you. My guy dey jail now. Wetin he do? Police catch am with igbo, Indian hemp. Because he no go school, make he write statement. He sit down near who get murder case. He come go copy. You dey wait. This life, I like the way you dey work well. I go tell Tinubu about you. You need educate. Hey God, as I talk education, give am, my friend. Go, Baba, give this one. Beautiful. Amiri. No, you no fit give this one two, give this one one. Two. See say I don yab you into progress. Our Father. DJ wait, DJ wait. DJ man, keep quiet. Say understand your sins. A veil was covering you guys. When they call me, the Lord spoke to me. Expose these people. Oh yeah, shake me. You carry me. When somebody that was. You need education in everything. I go MC end of year party for Port Harcourt. Orphan, orphan, na who no get mama, who no get papa. And na me be the MC. Time for orphan to dance. DJ no go school. DJ come go play. Baby boo, na you be my heart, oh. No, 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 you give me life, oh. Orphans come dey cry. Tell your neighbor say you need school. People dey think say Igbo people dey do juju. No be juju o. Una sabi marketing. Igbo person convince my friend buy deep freezer, no door. I say, "How you wan take use am?" He say dem tell am make he put curtain. I say dem convince my friend buy crutches and he leg good. My neighbor, I dey upstairs. I just see my neighbor come from work, open boot, bring two crutches. I say, "Ah, this one you buy crutches, wetin happen?" He say na one boy, Ebuka, na him convince am say make he buy am now when dem dey on promo. If you dey here, you dey buy things for traffic. Listen to me. One of the sign of poverty is when you buy cheap things. Listen to me o. One of my friend go buy gold. Gold o, gold. As he pay finish, na him the person tell am say, "Abeg, no wear am for rainy season." Na he say, "Why?" He say, "In case thunder strike." Listen to me. My brother go buy, but now listen. My brother go buy dog. Dog dey our house 2 years. E no dey bark. Now listen o, my friend go buy, like, yeah, things dey happen o. My friend go buy laptop. Hey, leader, see the way you dey spray the money. You know say no comot for your mind. You no suppose throw am like that. You dey spray am to your guys, dem go come give you later. Hey, doings, abeg. Who I wan? Okay. Na wow, na only rich men full here. Cogency, Cogency, you know people. Pick that one. If you join am with your 100,000, I be one two. My friend go buy, una hear Igbo people, una, I respect Igbo people. Igbo person go buy, dey hear, dem go sell laptop give my friend. Dem dey play film. Laptop no get volume. Na Igbo man, the boy go meet the Igbo man, say, "This laptop no dey work well." He say, "Wetin happen?" He say, "The volume no loud." Igbo people, they can convince. Na the Igbo man tell am say, "Which film you use to watch am?" He say, "Na Yoruba movie." Na the Igbo boy shout, "Yoruba movie no dey loud o. You don try blue film?" My brother, blue film dey loud o. Na dem put blue film. Pia, all those blue film wey no dey get advert. As dem just put am, the guy just hear, "Ah, ah." Na the boy dey shout, "E too loud, e too loud." I was giving out my friends, I was giving them shoes. God will bless you. Who send you? Okay, you pick am for there. Because I know who you be. Because can good thing come from Nazareth? Children of God, listen to. They hear life too sweet. They listen o. They listen. No be here o, see na, see. Una dey try here o. If na Lagos, you see people go full front. Ogbuefi, think you dey go do show. Yes. See, the realest people na East. See Lagos. Package, you wan kill them there. Dem dey try here now. See men, see the way dem dey, you know say they are real. You dey see wetin we dey do for Lagos for social media. You come dey say money dey. Woo! Na him sabi dey call Lagos. Hey, hey. Lagos, when person go buy native, 800. Stash am, 7,000. Person go dey waka like who scorpion bite him armpit. You call this say e get. The only thing wey e get na pride. Listen to me. Nobody go, nobody, listen, hey, Brownie. Which one una dey crack joke? You dey explain the joke for Igbo. You no dey hear English. Life too sweet, oh. If you are here, you too serious. Listen to me. I swear, you go quick die. Good evening. My name is Christopher. Listen to me. Life is a process, but please enjoy the process. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Either way, one of my guy, e no dey carry ashawo, e no dey drink, na him dey tell me say, "You too do, you too." Baba, if you wan do good, do good. No do good with wickedness. Shey dey stone me like say you wan kill snake. Wetin I do well make you? Baba, you do well, leave am. Ma, e no dey carry woman. E no dey smoke. E no dey drink. Me, I no dey smoke. I dey drink. I dey carry. No, woman dey carry me. There's something people don't understand. God say, "I will bless those I choose to bless." So no be everybody go collect am. He's done so much for me. I cannot tell it all. Sing along. Now let's start the show properly. That's why they call me the comedy catalyst. You understand? I brought change to the game. Comedy don comot from person go just call dey shout. E get one man. No. Wetin happen? Eh? Wetin happen? Sir, the easiest way to be poor man is to be ungrateful. Do you know I got back from the UK? I bought shoes for my friends, bought some shoes for my friends and clothes, Brownie. You know say if you dey keep quiet, you for don make am pass like this. Eh? See, listen, miss priority na dey make some people poor. With this your height, you come go join movie instead of make you join NEPA. 70 years old man. You never see anything. You dey shook am for my mouth. I will bite you. Oh, Olambe! Oh, God! Hey! Baba, you dey try, you dey try, you dey try. Now I will find you something. This your height, this your height, Brownie. Igbegu, wetin be that him surname? Igbegu, this your height, listen to me. If na NEPA you dey do, you for don dey more successful. You know wetin you go dey do? You no go dey use ladder. They all say this copper dey hold light, you just draw the wire. As e dey sweet us, e dey pain them. As e dey pain them, omo, e dey sweet us. Now, Oga, where I dey for the joke? Okay, so you just sign, you no dey listen. I no dey fear anybody. If na money, all of us don get am. If your money pass, the richest person here, if your money pass my money, no pass 3,000. Eh? I dey joke o. I'm joking o. Na so I go yab one man for Abuja. I no know say na DPO. I dey yab the man, the man tell me, say, "You will go far." I think say na better far. After the show, I wan enter my car. Na one boy hold my hand, join the car. Na he say, "Were you the comedian inside?" I say, "Yes." Say, "We are the comedian outside." He say, "Oga, say you will go far." I say, "Yes." Say, "Enter that pickup." The way you take dey give me money, you no fit sleep with me o. Who dey owe my money? Uh-huh, you take. Uh-huh. I also dey keep them o. Ah. DJ, wait. Na everything be that. I no wan hear say na you I dey perform for. Listen to me. See, everybody no go make am, bitter truth. All right? Na im make me say, hustle. Make EFCC no come una compound, carry everybody leave you. Oh, una no dey understand this joke. Hustle. Make dem no use your children act winch for school. Can I continue? Hustle. Make dem no use tinted glass carry your wife pass you. Hustle. Make your neighbor no buy TV, dash you carton. Hustle. You know say I dey shout this hustle. Na one small boy for Warri na him reply me. You eh? Hustle too o, make you no dey shout hustle. You know how you beg me for this show. You know how. You are not the first person bringing me to, see, listen. People have been calling me to bring me to Aba. But you brought me. No be because say you pay me well, because I like you. Ah! I feel good. Ah! Wait, Kojensi, which perfume you dey use? See how person dey smell camphor. Kwaku Killer don't lie when I say, of course I fucked up. Who never fuck up? Hands in the air. You no fit do me anything, you go still bring me next year. Everyone can never be preaching love. I'm not a man preach of love. I'm a war. I'm a fight. I'm a double skip. Oh, Oga me, I like the way you dey spray. Abeg, if you wan renew, use me. I got some stunning shades on, Prada on my back. Una dey try for this country, this una city, una dey try. Listen to me. Oh no, Aba. You know, but wait, let me correct an impression. Do you know Imiri? Oh, na be Imiri. Imiri. Na be water na be. Chairman, I will send you message. I go give you what you want. Baba, no, I no fit give am now. I no be gay now. I want to do this, and I'll drop the mic. Please, let me beg you. Who? Brownie. Na actor before, now na PA. You like better thing, make I see. Why you dey laugh who get pass you? I'll be back here in Aba. Yeah. I'm rounding up. You know what? I won't stop. You know why I won't stop? Because I don't. Na my best art. I be your fan. I be your fan. You see, eh? Listen. The secret of living is giving. Kojensi dey call collect the mind. Maybe like say you dey work. Dress like lesson teacher. I dey talk to basket man, I dey talk to AY. You, Aba, na you dey do. Last joke. Hey, Kojensi, last joke. Next time, if you wan do show, no put many comedian for your show. So that everybody go perform well. You know say when comedian no get you, you go shout, "Thank you very much, that's my time." Come on, you perform, you get time. Now listen to me. As you are living, as you are living, help people. Listen to me. Our life is a free gift from God. And what we do with our life is our gift back to God. Help people. Listen, nobody just come from nowhere. Say, "This guy just come from nowhere." No, life is a process. I school in ESUT. Public admin. Heaven help those who help themselves. I'm a baboon. I stay in the zoo. Oga, sit down with your fake Louis Vuitton. Come on, sit down. Yo! DJ, wait, DJ, wait. DJ, because I say you wear fake LV, Baba, you wear fake trouser. Dey hear, abeg. I didn't just come like this. I school in ESUT. I read public admin. I'm the only comedian that is living with what I study. I read public admin. What is public admin? Listen, and as the problem, who no go school, go dey feel bad when they talk about education. I read public admin. I graduated with 2-2. The school take two, I take two. Thank you for saving me. Thank you, my Lord. Thank you for saving me. I no plan to be comedian. Na the country frustrate me. Listen to me. But thank God, wetin I study and wetin I dey do na the same thing. What is public administration? To administer to the public. Is talking to the public. Am I not talking to the public? My friend read law. He's working at LAWMA. I did not just become a comedian. I start, I do undertaker for Enugu. I work for undertaker. Na there I learn dancing. Una, I go dey dance. They say, "You can dance, so listen to me." Na undertaker I learn am, which means it's a process. Wetin I learn for undertaker, now I dey dance, now people dey appreciate. So far, so good, though. Either way, I stop undertaker work. This is the reason I stop and I drop the mic. I stop undertaker work because of one woman wey we carry. You no keep quiet. Ah, I dey share your mama story. You no keep quiet. Na one woman, the woman don die. Oga, calm down now. If because of your two five, come collect am. Where they bring that one? You dey get pride. Me, when I wan buy this, everything wey I wear na Zara. When I wan buy, they show me this your own. 8, 400, 400. You don't know. You don't know what is going on. Listen, I do undertaker. We carry one woman. All lift him. Na there I learn dance now. All lift him. We carry one woman. We wan enter her husband house. He no gree enter. Carry us go back. Oh, na this all those one wey the coffin go dey carry people go back. You think say na rehearsal? No. The woman stubborn. Na I take know say women stubborn even when they die. The woman no gree o. Na dem call native doctor. Wetin happen? He said the husband cheat on her 8 years ago. They say, "Okay, wetin they wan do?" They say, "Make they appease the gods." They appease the gods. The woman say, "Wan go back to mortuary, make stay 8 years." Madam, we carry am go back, na there problem dey. When we reach, una hear o. Na me, because me stubborn. Stubborn is where you know where you are going with purpose. Sir? I'm very stubborn, abi? Correct. You know why I no go follow you argue? You get. Either way, make this guy tell me if I no beat her. Shakara don end o. Money changer now tell me say the difference between possession and ownership. Possession, they give you hoe. Ownership, na you get am. If I dey lie, make I pay 1,000. You no fit. Dey hear o. Now we carry the woman go back to mortuary. Make una hear where the joke dey o. As we dey all lift him up, we don carry am go back to the mortuary. We wan keep am. People dey die o. If you wake up, it's the biggest gift on earth. Yes. So na me dey lead for Urhobo. Dem dey call me Ogbandu. Who no dey fear? Now as we dey go, we just see people inside the mortuary. We wan keep the woman back. As we dey enter, we just see one guy. He don die. He dey like this. Now I say, "Wetin kill?" I say, "This one don die." They say, "Yes." "Wetin kill am?" They say, "Pride." I come say, "Ah, pride dey kill?" They say, "Yes." Na im make Bible say pride go before a fall. Make una listen o. We still dey go. Now I see one girl, he don die. He do like this. I say, "Wetin kill this one?" They say, "Na gossip." Wetin no concern am, na im go put mouth, na im motor kill am. As e dey go, now I see one girl, e don die. E do like this. But I no ask wetin about people. Make una think wetin kill am. Good night. Onídúró mi ẹ ṣé.